Jusqu'a l'atge de 11 ans, soi anat a l'escòla al Masièira, a l'escòla publica. E apèi, soi partit a Tretze Pèira, a Vilafranca, e aquí soi demorat 5 ans. Passèri atanben una annada de un pichon seminari en aquela sòrta a Lupiac amont, al pè de, en anent sul Cadenac, al pè de Cadenac amont. E apèi, tornèri, i demorèri pas aquí. Èra pas forçament ma vocacion. L'obeïssença me fasiá pas res, la pauvreté me fasiá pas res. Mas la chasteté, alòra, me pausava un problèma insoluble. Alèra, tornèri a l'ostal, i demorèri presque una annada, e aquí trabalhèri amb mon paire e mon fraire l'ainat, qu'èra per i demorar a l'ostal, èra a l'armada en aquel moment, e ieu, e ben, lo trabalh de la bòria. Per tot. E aquí aviá una cavala, es vertat qu'aviam una cavala qu'anavi quèrre al prat totes los sers e i montavi dessús. Me caliá trobar un tròç de paredor per i montar dessús. Parce que per tèrra i arribavi pas, portant èri jove, pro degordit enquèra e d'aquò i arribavi pas. I arribèri pus tard, apèi. E alèra, e apèi, partièri a l'armada per devançament d'apèl, lo 1èr novembre 54, quand los evenaments d'Algeria comencèron, partièri a Istres, la basa d'Istres. E i demorèri 6 meses, puèi anèri a Tolosa, parce qu'aviá demandat radiò, la radiò, Gognon, tot aquò, anèri a Perinhon, a Tolosa, i demorèri un autre 6 meses aquí, e apèi partièri a Mèst, a Frescaty, una basa novèla, una granda basa que cobriá tot lo sud-èst e l'Alemanha ocupada pels franceses. E aquí m'avián metut al central telefonic, i aviá 450 linhas, quicòm coma aquò, èri pas tot sol, normalament. E voilà, e passèri, e amont i passèri 15 meses, e finièri mos 2 ans e mièg coma aquò, parce qu'aviá reengatjat un an, ieu. E voilà, èri passat cabot-chef e anavi al mès sos-oficièr a partir de 12 meses, qu'èra la limita legala del servici militari d'alèra. E alèra tornèri aquí, a l'ostal que quauques meses, e apèi me'n anèri, aviá fat una demanda per la gendarmariá, e ieu la gendarmariá aicí, departamentala, coneissiá pas qu'aquò, o la de l'èr, la gendarmariá de l'èr, passeguèri d'una basa aeriana. Mès que ieu, apèi, quand venguèron me quèrre per una pèça aval que missionava amb lo bèl-fraire, me diguèron: «Tu vas à la cavalerie, à la garde républicaine, t'es pistonné au moins.» Qu'est-ce que c'est ça, la garde républicaine ? Je savais pas que ça existait. Et je me voyais monter sur un manège à cheval, mais j'ai dit, les gendarmes à képi vont pas monter sur un manège en bois. Diguèri pas tròp res per pas tròp me despresar. E partièri al debut setembre per París, pardí, qu'èri amont, coneissiá d'estar a París, parce que quand èri a Mèst, i transitavi per París. Voilà. Èri montat de çal cap a la Tour Eiffel gratuitament, parce qu'èra en tenguda. E apèi, voilà, dintrèri a la garda republicaina, e vegèri de chaval passar aquí darrèr una d'aquòs, un martà de Troèn aquí, ziu, de kepis coma aquò, oh là là, me diguèri, pas possible, faràs pas aquò. E lo chef que m'apelèt aquí me diguèt: «Vous êtes toujours décidé?» Ai dit: «Anam ensajar.» E finalament, faguèri coma tot lo monde, faguèri mon estatge de 6 meses, e montèri a chaval, aprenguèri al manège, Battesti que s'apelava. E mai d'un còp anèri, èri pas tot sol, totes coma un can, anèrem mocar la siura que i aviá per tèrra, pardí. Un còp de cuol, de còp, pum, dormim per tèrra. E coma aquò, pichòt a pichòt, aprenguèri a montar a chaval, a tèrra a chaval, à l'intérieur et à l'extérieur, ce qui est plus difficile à cause de la force centripète. Et voilà, et après, sans étrier, avec étrier, au tape, au trot enlevé, au galop et sans étrier. les étais croisés sur la scène. Et voilà. E petit à petit, sota de cavaletti, sota de, aprenguèri coma aquò, perque en fasquent qu'òm apren. E apèi me metèron en escadron. E fasquèri, ça va, de granda tenguda de servici. Aquí seriái amenat a cotoiar de polit monde, de polidas femnas atanben. Èra pas mal, n'i aviá qu'èran polidas. Mas enfin, podiam pas qu'agachar. Notament un còp Brigitte Bardot. Dins un film, parce que nos mobilizavan de còps per far de haies d'honneur. E au Studio Saint-Maurice, un còp nos mobilizèron per reténer la fola de cada costat, que caliá montar, la vedeta montava un escalièr acompanhada de monde, per anar al teatre. Mès que la fola los pressava. E finièt per nos desbordar, mès èra previst, aquò. Mès anèron gratar las cuèissas de Brigitte Bardot. E Brigitte Bardot que piquèt una crisa, la paura, plorava e tot, tanplan que sièt la doblura que fasquèt la scèna d'aquela. Èra, ah, ça y est, ai oblidat lo titre ara, mas enfin, Vie privée, per ara, Vie privée, oui. Voilà. E après un autre còp, nos avián deguisat en mosquetaires, a chaval, dins la forêt de Fontainebleau, per far de cargas. E èri en mosquetaire, la rapièira, la mostacha, lo grand capèl, e la dacòs aquí amb la crotz, sai pas qué, lo lis, sai pas qué, coma d'Artagnan. E allez, de cargas aquí. D'acòrd, n'i a que tombavan, n'i a que chaval se'n anavan, n'i a que partièron, tornèron sus París, escapèron, se'n tornèron sus París totes sols, los arrestèron, los remenavan a Maisons-Alfort amont. E voilà. E quant de temps i demorères? Ai, ai fach tota ma carrièra, la garda republicaina, mès pas a chaval. Al cap d'un certain temps, aviá aprés per ieu mème a tustar la machina. La machina a escriure, plan solide. Coneissiam pas encara tots aqueles signes cabalistics que i a ara. E après dintrèri dins un burèu, e anèri a l'etat-major, al burèu d'administracion del personal de l'etat-major. E aquí demorèri, èra regulièr, aquí, quand èra, ça y est, voilà, me fasián pas de servici exterior, parce que totjorn èra pas comòde, lo servici exterior. Voilà. E apèi, aquí, agèri un problèma de santat, e me metèron apèi, m'avián mutat de la rue Gracieuse, dins lo cinquième, m'avián mutat a Nogent, una casèrna, aquí èrem plan. Èrem sul glacis del fòrt de Nogent. Èrem sus la comuna de Fontenay, mès anàvem totjorn amé Nogent. Lo mercat, tot. Las escòlas, non, las escòlas, n'i aviá a Nogent, n'i aviá a Fontenay. E voilà, e aquí soi anat coma adjoint, aviá montat de grade, e coma adjoint al comandant de casèrna. E aquí soi demorat jusqu'a la fin. De còps que i a, anaves a l'Elysée? Ah? A l'Elysée. Oh! Quand èri en servici general, pensi, fumarejavi lo chaval lo matin, parce que lo chòs, caliá tirar lo fen del chaval, coma la campanha, metiá la bòta, lo trelhís, e en avant, e lo fen lo portavan amb la roleta per la cort, n'i aviá, fasián un mont, e i aviá una entrepresa, Ginetti que s'apelava, que cargava aquel fen per una còsa, escalator, e lo metiá sus un camion, per las champignonièras. Voilà, e bastavan aquò, que i agèsse pas de fen per las carrèiras, per dire. E aquò. E tanplan, apèi, un jorn, nos disiá: "Départ pour l'Élysée." E aquí èra pas pus parelh, èra pas pus la roleta, la bòta, ni la forca. Aquí èra lo sabre, coma se vei enguèra, an pas cambiat, eh. La tenguda es la mèma, eh. Tenguda d'onor es la mèma, se marcha ligièra, alòrs aquí ai cotoiat de monde. Disi ben, o didí, de còps èra entremièg de salon, èra del temps surtot de De Gaulle. Lo general De Gaulle, e ai vist de prèp aquí Khrouchtchev, Kennedy, un an avant que sièsse tuat a Dallas, voilà. E de rei, nos tanben de rei, l'emperur, l'emperur de, qu'èra, cossí s'apelava, lo de l'Iran, voilà. Lo Shah. Lo Shah, lo Sadirac, mème que un ser èra al teatre, parce que ara fasián de teatre tanben lo ser. E aquò èra interessant, al debut i preniá la femna, pagava pas que la taxa, ela. E s'assesiá ont podiá, eh. Si aviá un sièti libre, lo preniá, sinon èra mal escalièr. E aquí vesián la pèça de teatre, ai vist de monde, d'actors, èra renommat per l'epòca. Reconeissi a tot de sens. Sens o saber, sens res. Ai vist tota la gama del monde, perque me soi estat trobat pel dosième anniversari de mon mariatge, me trobèri a la Santat, a patejar aquí amb los pès dins lo gas lacrimogèn. Perque lo d'aquò s'èra revoltat. E i aviá los politiques, al temps de la guèrra d'Algeria, e los politiques e lo droit commun, voilà. E oui, ai fach un bocin de tot, eh. E fasián tornar de film, lo teatre, la securitat del Palais, e lo Luxembourg, qu'aquò es lo Senat, e l'Assemblada Nacionala, notament. E l'Elysée. Avètz conescut Pompidou? Pompidou, oui. Ah oui, parce qu'èra après lo general de Gaulle, quand èra premier ministre de Pompidou, pensi ben. Pensi ben, Pompidou. E d'ailleurs, comencèri lo servici quand de Gaulle se presentèt a l'Assemblada, siá rapelat per Coty, e aquí siá mon primièr servici, aquò, general, al Ministèri de las Afars Estrangièras, oui. Pompidou, apèi Giscard d'Estaing, bien sûr, que i a agut mai, Mitterrand e totes los, e los autres qu'an sigut. Mai o mens, mès surtot al debut, quand èri al servici general. E voilà. E la lenga occitana, l'avètz totjorn parlada? Totjorn. A l'ostal? A l'ostal èrem uèch e totes parlàvem patoès e pas que patoès. Mès, aquò dit, aviam una tanta, qu'èra nascuda en 1865, qu'agèt lo brevet elementari a l'epòca, podiá far l'escòla primària, en 1885, a 20 ans, que sòrt. E mai fasquèt l'escòla pendent la separacion de la Glèisa e de l'Estat, aquí que caliá que mème las surs se metèsson en civil, e fasquèt l'escòla a la Masièira, e en ajudent la superiora, qu'èra una religiosa, mès en civil. Voilà. E alèra, per aquò que mai en parlent patoès, coneissiá lo francés. Après, aviam la ràdio, mon paire, quand que s'èra demobilizat, en 40, e ben, crompèt lo pòste, bon, lo pòste ràdio, qu'èra coma un mòble, aquò, a l'epòca, e escotàvem. Me rapèli, i aviá la Catinon a l'epòca. Ah, aquò nos agradava. Henri Mouly. Apèi escotàvem lo, coma disiá lo papà, tè, lo falord de Berlin que parla. Lo falord, c'était Hitler, bien sûr. Et c'est impressionnant, toute cette foule qui gueulait à Hitler, là, bon. E apèi on passait sur pom, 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 Radio Londres. Et bien sûr, les messages à la résistance. Et alors tout ça, ça faisait que on était un peu au courant de ce qui se passait. Et même à 5 ans, 6 ans, j'avais une grande carte de géographie. En patoès. En patoès, una granda carta de geografia, o ara, la carta èra pas en patoès, èra en francés. E ben, coneissiá totas las capitalas d'alòrs. E partièri a l'escòla 5 ans e mièg, a peu près, i anava pas pus lèu a l'epòca. E coneissiá pas plan, pardí, mesclavi lo francés e lo patoès. E prenguèri pichòt a pichòt quand même a parlar francés corrèctament. Pas obliat quand même, eh. Lo mèstre de qué disiá a l'escòla? Quand de monde, quand d'enfants arribavan e que parlavan pas que... Ah oui, òme, que caliá pas parlar patoès. Cependent, per d'ortografas, nos disiá, parce que estava en francés, souvenez-vous, je le dis en français, de mots patois. Parce que c'est vrai qu'on parlait que patois, donc, ça, c'était la règle. Et voilà, et alors, ça pour nous éviter des fautes. Et alors, eh ben, comme partout, des écoles, on faisait des petits, j'ai eu que des maîtresses aussi. N'i a una que, totjorn agachavi, quand dinnavi, me passava l'autric. Perque me demorèssi rete. Un còp i prenguèri un autric, m'aviá la cama, la grava jusqu'al ginolh. E te'n passèri per las cambas. Ah oui. Vertat, veridic, la guerrilla s'apelava, c'est une dame mariée qui avait son mari réfractaire à Agen. E ara que veses que dins las escòlas de La Barraca o de Vilafranca, los enfants tornan aprene la lenga, de qué ne pensas? Dels pichons que tornan aprene l'occitan? E ben, ieu pòt pas que me far plaser, parce que la lenga occitana, aquò's la raiç del país. Ieu a París, e vos en contar una, quand èri a París, qu'es arribat a ma femna, anàvem lo dimenge de còp, de Nogent, anàvem a París, passar tornar a París, preniam los dròlles e anàvem a la PP. La PP èra lo restaurant de la policia parisiena, mès i aviá un accent en general que representava la carta, lo dimenge solament. Just es al pè de Notre-Dame, qu'a cremat aquí, de la carrièra, just al pè, la Notre-Dame de l'autre costat, aquí, coma aquí a la fenèstra. E alèra montava l'escalièr, perque ieu preniá lo bilhet, aval, e dos joves sortièron, dos joves policièrs probablament, e per davalar l'escalièr, per sortir, per dire, e un se fretava lo ventre, e diguèt: «Soi cofle coma un buòu», diguèt a l'autre. E comencèron a davalar, e Janine, BCBG, èra de sortida, lo parisian montava, e se revirèt al moment de passar en, e diguèt: «Paure òme, vos plangi, se lo buòu es tròp cofle, ne va crebar.» E ben, los tipes, los dos, acabèron de davalar l'escalièr en l'agachent, en se dient: «D'ont sòrt aquela? Perque en plen París, aquela femna, aquela parisiena, nos parla patoès.» Voilà, e aquò, un autre còp, en davalent de lo metrò, lo fraire, parce que i aviá un fraire, ieu, a París tanben, e diguèt a son copin, qu'èra dab Maria tanben, diguèt: «Qu'es aquel mièg bandat?» E se revirèt lo tip: «Ieu, soi pas mai bandat que tu!» Voilà. E a l'epòca, cal pas s'estonar d'aquò, parce que i aviá enormament de joves, totes partián per París. Plan rares èran los que partián dejà per Tolosa, ara qu'es diferent, mès partián per París. A la Marselha, pòdi dire que i aviá 85% o mens de familha qu'avián un pròche parent, parli pas d'una parentat luènha, non. Fraire, enfant, aquò èra corrent. E òm parlava en patoès quand dintràvem dins un bistrò, bonhat, de bonhat qu'apelavan aquí, que distraiá lo carbon. Lo carbon apèi lo fuèlh. E ben, tanplan, parlavan en patoès. E aicí, sus le Segalar, avèm d'escrivans. E a Sent Salvador. Ah, Sent Salvador, oui. Fasètz plan de me dire tot aquò, parce que ieu m'egari. E fasètz plan de me dire aquò, i avè a Sent Salvador, mos i pus recent, aquò, al debut del 20e siècle, i aviá Pradèl, qu'a escrit Tres secrets a Nisson, aquò es una espècia de conte coma lo fabliau del Moyen Âge, çò que lo rainal s'apelava Tres Secrets, coma se diu, e lo lapin Sant Nisson, se manja de Sant Nisson, perque se tròba per las vinhas, e n'i a pro, serà pertot, pels òrts, pertot. E alèra, aquò es una istòria, un fabliau, es fòrt interessant, aquò es plan escrit, aquò, e Pradèl èra del mème costat que Bejarano, qu'es pas luènh d'aicí. E lo primièr vilatge, lòc, vilatge, lòc, qu'es en anent sus Savençòc, qu'es a Sent Salvador, aquí. La primièra ostal es aquí, la Rivièira Nauta, s'apèla, mès l'apelavan pas que Canta Cocut. De jove Canta Cocut, n'i aviá mossí pertot. Voilà. E que m'aviá demandat lo... Lo segond. N'i aviá maites a l'epòca. N'i aviá que qu'aviá de relacions amb Frederic Mistral, quand morièt a la vila, sa sòrre, èra sa sòrre, Caroline Fricot, de l'ostal, èra dessús, e dessús la, s'apèla aquò, ara, la glèia. La, ça y est, lo nom m'escapa. La grand glèia. La collegiala. La collegiala, voilà. E morièt aquí, d'abòrd cal començar pel debut, es nascut en 1845, a Mezalanu, donc, jove, coma totes, èra d'una familha de nòu, coma se ditz, l'ostal ont soi nascut es pas riche ni paure, nòu i avèm espelit, nòu i podiam claure, e pas mens que dins un castèl i avèm patit los potons, l'aiga e lo pan del cantèl. Voilà çò que ditz del debut d'aquò. E apèi anèt a l'escòla a Sent Salvador, mès pas a l'escòla laïca. Aquò, anèt a cò de l'abat Cabanhòl, que coneissiá lo patoès, e que i aprenguèt lo latin. E n'i aprenguèt lo rèsta tanben. Parce que quand partièt d'aquí, partièt al pichon seminari a Rodés, a Sent-Pièire. Voilà. E aquí i aprenguèt lo latin, faguèt lo pichon seminari e apèi lo grand seminari. Anèt pas a, sièt pas mobilizat parce que èra seminarista e a l'epòca èra dispensat del servici militari. E apèi sièt nomat curat en 1871, sièt nomat, oui, prêtre, qu'apelavan curat, e anèt coma vicari a Sent Genièis d'Òlt, Marcilhac, e apèi, en 80, anèt a Le Bus. Le Bus, aquò al pè, al sud de Durenca e al pè de Requistar, amont. Oui. I demorèt jusqu'en 86, e en 86 sièt nomat curat, alèra, èra pas pus vicari, èra curat de Sent Andriu. E i demorèt aquí 20 ans. Aquò's aquí que escriguèt la plupart de sas òbras, notament Del brèç a la tomba, qu'aquò's son chef-d'œuvre. E dins la familha, ne parlavan, disián cossí èra, qu'èra un pauc trufaire, non? Èra un mossí trufaire, que de còps depassava un mossí l'òca, depassava un mossí l'òca, mas enfin, lo coneissián. L'evesque d'alèra èra, qu'apelava ara, enfin, peu importe, èra originari del país aicí. E alèra, i passava pas mal de causas. Mès disiá lo predicar en patoès. Parce que l'evesque lo li reprochava mossí de dire aquò, de predicar en francés. Mès lo compren pas, a part l'institutor que va pas a la messa per la celui de lo mèra que i vau pas, los autres parlan pas que patoès, comprenon pas qu'aquela lenga. E ieu lo parli dins una lenga que compren. Es pas la pena. Lo laissèt far, perque aviá de relacions tanben, e amb Sibiel, e frequentava tanben Charles de Pomerol, François Favier, notament, e maites que me calriá dire dins lo libre aquí, de l'Estanh, i aviá un de l'Estanh, i aviá. Ne coneissètz de tròces, nos avètz dit un pauc l'ostal que soi nascut, èra un pauc. Ah ben, volètz que vos diga d'autres? Belèu. Oui, alèra, de sa vida, a Mezalanu, se rapèla particulièrament, e aquò's practicament tot lo sièisième cant Del brèç a la tomba, del jorn de sa primièra comunion. E aquí dièt aquò, lo ser de sa primièra comunion, èra fatigat, parce que de ceremonias tota la jornada, s'èra levat de matin, aviá pas plan dormit la nèit d'avant, e lo ser, per dire, qu'avè caud, pendent que los autres manjavan la pola rossida amb lo ris. Voilà. E la mamà lo prenguèt, l'anèt metre al lièch. E aquí faguèt, i dièt aquò, se soveniá d'aquò, apèi. Quand la mamà m'agèt signat, parce que lo signe de crotz èra plan catolic, èra pas, signe de crotz sus la flaçada, me fèt, mièg adormit, sa darrèira abraçada, e son poton mesclat de respècte e de plor, enquèra l'ai aquí coma un boquet de flor. Oui. Alèra apèi, parce que se soveniá sovent de sa joinessa, disiá, ah, se, ah, cossí disiá? Ah, se podiá tornar mas primièiras annadas, tròp lèu avètz fugit, tròp lèu ont sètz anada. Lo temps, aquel volur, es vengut vos panar. Dins mos vèrses, au mens laissatz-vos englenar. Sovenir del passat, estèla de ma vida, n'a pas ama ni cur, aquel que vos oblida, mès que n'a pas 100 còps lo ser al reconut plorat al sovenir de l'ostal qu'es nascut. Oui, parce qu'èra un poèta quand même. Poiriá molisir, mès serai belèu tròp long. Anam, nos cal avançar, belèu. Anam parlar del Segalar, se volètz. Per vos, de qu'es aquò, lo Segalar? Ah, lo Segalar, i a lo naut e lo bas. Es pas per far allusion a la division actuèla, mès an pas tot a fèt lo mème temperament. Un tirant aicí, de Montauban e Tolosa, los autres amont son plus montanhòls, de ça a partir de Riupeirós. E tiran mai devàs la montanha, surtot lo nòrd, apèi lo miègjorn, aquò es Milhau, Montpelhièr, que coma aquò l'Avairon es espandit, es lo cinquième departament en surfàcia de França. E aicí, e d'ailleurs lo patoès es un patoès pròpe al Segalar, que tira vèrs lo Carcin, un mocin de l'Aubrac e de l'Albigés. I a un mescladís que fa lo patoès de Besson e nòstre patoès aicí. Aquò es lo qu'ai aprés sus lo de ma maire, ieu, eh? E qu'ai pas jamai oblidat, parce que totjorn parlat, o me parli patoès, o amb la femna. Ela carronhava mocin, la femna èra una pichona neboda de Besson. E oui, s'apelava Janina Besson, que l'ai perdut i a, va far lèu un an al mes de junh. Oui, e lo bèl-fraire tanben, qu'èra son fraire. E alèra coneissiam plan Besson, èra quauqu'un de plan conegut dins la familha, donc ne parlava. I aviá la tanta dont vos parliá tot a l'ora, l'aviá plan conegut. I aviá parlat tot, ela èra anada veire e tot. I aviá mème, en remontent un mocin, un mocin de parentat amb lo, cossí s'apelava, amb lo Raussinhòl de, voilà. E çò que fa que lo Segalar, aquò es un terroir un mocin especial que s'es enrichit quand la cauç es venguda al debut del 20e siècle, qu'i a agut lo camin de fèr de Tolosa a Rodés, çò que fa que la cauç podiá tot montar e que lo viaduc sièt inaugurat pel ministre de l'Agricultura, s'apelava Mariveche, Marivejols, en 1903, cresi que... Voilà. E la cauç venguèt, e aquò enrichièt, parce que i aviá lo ventre negre e lo ventre blanc. Ventre blanc èra lo caussinhòl, qu'aviá de blat, el. Mès aicí i aviá pas que de seòls. Lo blat i veniá pas plan, èra tròp agre. Alara amb la cauç, aquò cambièt. Alara si venguèron paures de tèrra feda, e aicí s'enrichièron, mès tanben amb los patanons pendent surtot la darrièra guèrra, que aquí faguèron de, parce que, Dieu, mancava, patanons mancava, los Alemands ne prenián pas mal, coma de tot, e aquò tirava. Donc, s'enrichièron. E lo Segalar, la mentalitat es pus ruda. E montem vèrs Rodés, vèrs d'aquò, aquí pus rude. Aicí, sèm un mocin mai mainadors, e tiram mai de vos. Sèm un mocin pus preciós, belèu, sai pas. Aquò, sai, aquò mai lo miègjorn. Aquò mai lo miègjorn. E de qué lor diriás als enfants per lor balhar enveja d'aprene la lenga? Es dificile. Es dificile parce que son aqueles sur Tolosa. Mai que Tolosa siá una vila ont i parlava, quand i fasquèri lo servici militari, i ai fait una partida, e parlava encara, se trobava de monde parlar patoès. Aicí a la vila, per la fièira de la vila, après la guèrra, totas las mercandas de vila, vilatona, totas parlavan, sabián lo patoès, parce que avián a parlar patoès. E las femnas que venián per la fièira, una fèsta, e crompavan, e parlavan patoès. Parce que sabián que tornavan. Pas que lo comprenguèsson pas, mès èra, n'ai conegut que non coneissián pas lo francés. Quauqu'una, una. Oui, que volètz, la pesca de las escarabicas? Ah, me n'avián parlat d'aquò. Oui, e ieu, coma èri pas luènh, nascut pas luènh de Serena, Serena per ieu èra quicòm de, e tot l'estiu nos i amusàvem, ieu amb lo fraire, tot aquò. Alèra, los troans, las escarabicas, e las truitas, surtot, apèi èrem de pescaires de truita. Bon, pendent la guèrra fasiam ambe de nassas, aquò anava plan pus viste, e manjàvem pas que de peis. Lo peis que manjàvem èra pas que de la Serena. E autrament, se n'i aviá pas, ne trobàvem pas dins lo comèrci. E voilà, e la Serena per ieu es tornat estar quicòm de coma una sòrre, coma quicòm que aimi. Perque i èri estacat, i ai pescat de truita sus tot son parcors, sauf tot a fait la Fia, bon, en bas, après Sent Andriu. Mès tots los autres rius los ai pescats, e sens me vantar, ni mème se n'èsse passat per Marselha, pensi que devi pas èsser luènh d'un milièr de truitas. Ah oui, n'atrapai, e al tòc, coneissiá totes los coets, sabiá, coneissiá l'aiga, lo temps, forçament, a fòrça de practicar, e apèi sabiá totes los aigals. N'i aviá. Merci beaucoup, hein. Ah ouais, èra polit, eh? Oh, mès mon Dieu, ieu tendriá jusqu'a 4 oras.